Nah, hinaholongan damang dainang hurian itu hatta jalot tama barita nauli sian hata di debata di minggu tadi bagasa tiko nalanita para de marohata jumulo hita martangyang. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima na mga ramoti mga rajay ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pakulingi mahami di namawas maleha minuaing di hatami ali Jehovah debata ama anak dotor di porbadia. Patubege homma barita nauli suarami mga toy hami. Asatung takas bo surak kami, jala sobu uas nami, gabe tiur mata ni hapor siaw nami, laho mangihutoko madalani ari-ari ningulu nami, di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Barita naulisan hatani debata mangatoi dohot mamakuling hita takas mabigiota siam Matius bidutulu ayat 1:12, Matius bidutulu ayat 1:12, songno katana tatangihon ma. Dungi di laun-laun niari hehe masih Johannes padidi marjamita di halongona Judea. Nin nama pauba hamuma rohamuna ainu ngasonggop harajau banu agijangi. Ibanadona pinabuan ni panurang Jesaya ujuna ni dokna. Suara ni nama jojo di halongonan. Pature hamuma dalat di Tuhani. Pahorno pamuma si dalanan nai. Ibuluni untodo ulos ni si Johannes hulik kuling doho hosna akasi hapor doho situat ni lobado si panganonna. Dungi lahoma pangisi ni Jerusalem manopot ibana songoni dohot sudi halak Judea rodi saluhut akana maringana di labung ni Jordani. Jadi dipadidihos si Johannes manasida di aik Jordani dung di topo tibe dosa nasida alai di namni ida natoro parise dohot saduse manopot padidion nei nin nama madok nasida hamu anak niulok isedo nama ngajari hamu pasidikon rimas naro sugut parbueho kamu manatama, pabua naung muba rohamuna. Jala sotung didok kamu di bagasar rohamuna siabarham dua manami. Ay hudok matu hamu. Terjadi hod debatado anak di siabarham sian akka batuon. Ay nung pola ape takke tu daling ni akka hau ope sitabau mana sahau naso marparbueho nadinggan jala sidabuhonot tontu api. Ya au. Ay dohuridiho tuhamu madoko paubah roha alai adul gumugo donaro siap pudiku gari mabuan sipatuna hurang tamado pe au didihonon ni ido tuhamu tod di porbadia dohot api di tangan na do purpuran payasonna ma pardegianna papungon na do emena tu sopona alai tutungon na do anggo hurak kami tu api naso ramitop ido sahatna salom. Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta hanggina pinaribot. Oras mari hita jala selamat hari Minggu mari hita saluna. Takas di minggu tadi bagasa tikyon ima minggu apen napa duahon. Alani selamat apen mari hita. Di apen napa duahon di parminggota tabigi barita naulis yang Matius bidutulu ayat 1:12 marujah di padohan paubama roha ainunga jonok harajau ni debata. Pauwa maroha anunga jonok harajau ni debata bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Bertobatlah sebab kerajaan Allah sudah dekat. Odo unok odo ipolani apen dihita. Di minggu apen napa dua honon berarti apen berarti takas paingotok kita. Asa adong pertobatan asong adong hamubaun ni roha. Molo apen naing paingotok kita manomunomu hita di haroro ni Kristusi. Manomunomu dalam artian dua hal ya. Manomunomu hita di pesta parningota di hari hatutubuna, los manomunomu hita di harorona napa dua halihon. Lahu pajongjong paruhumani di hari sugut. Asabo de honota apen berarti manaili tupu di marningot di hari hatutubunai nanai si pesta honota. Laos manomunomu tujolo manatap tujolo. Laho manomunomu di harorona napa dua halihon. Alania kedamang doh de nang songo dia do panomunomu tai. Ahado dipangido sianau sia kamuna. Ahado jojo do hara-hara. Jala ahado nanaing si persiap penota. Didok. Ikonadong hamubaun ni roha. Hamubaun ni roha i pertobatan ido. Nagabe nanaing si papa tarota. Di minggu apen napa dua honon. Ido ipola, ido unok ni parminggota. Harus ada pertobatan. Ikunadong hamubaun ni roha.
Ay memang odori kota te akadamang dohok denang. Hamu bau ni rohai do. Nagabe patuduhon. Songo dia do keseriusata. Songo dia do hasitongan ni pangaradiota. Ino bana pola takas doi di suarahos si Yohanes di Jamirata di Matius bidutulu ayat 1 ayat 12. Taboto do si Yohanes sih. Yakin doa udang pola maul be panadayota marhite barita nauli di bana te. Pitor taingo do si Yohanes ima yanakon ni si Zakaria do si Elizabeth. Nang jumulo didapot to suru-suruan banu jangi suru-suruan di debata. Jala di pabua naikon dapotan yanakon si Zakaria namar hubasi ibana na di Judea. Laos di Judea do tinggal na sida. Sani do harorwan. Di nanghol si Elizabeth alay dapotatua ibana. Ido banna Yohanes yanakon ni si Elizabeth di goari Yohanes nomor 82 Tuhan memberi anugerah. Tuhan yang menganugerahkan nama ngalehosa. Didok si Yohanes nama suarahon hamu bau nirohai mbabari tahun ini di laun-laun nyari nina pada waktu itu ini. Taboto do si Yohanes tampil mas suarahon barita nauli tentu sebagai patujolo do ibana di haroro ni si palua manang Mesias na nihirim ni bangsa Israel manang nanaing si papataron ni debata. O 400 tahun kepakuman terjadi taringo tu barita ha panurirangon suara ni panurirangi masohot pola sampai 400 tahun. Alani ido holat diduk di baritahon hehe si Yohanes di topi ni batang air Jordani di Judea marrongoman akka natoropi. Songo dia maha hulu munia teh molopola 400 tahun dah kadong terbigi barita ni akka panurirang dah kadong akka jamita. Nah pasti pitor tinggil ma jolma akan nawasan di barita nauli. Ay ngagudang di hati hai bertapa do beras kese naing mangalului hasisitong ningului. Asa molo di halongonan pe di goar si Yohanes si mas suaraho ni. Nunga di suaraho si Jesaya hia niate. Pabua suara na jojo di halongonan inna pature hamuma. Dalan di Tuhani pahorno pamuma si dalanan ngai suara si Jesaya hiani alani halongonan patar hodoi songo dia ma nakin kepakumani nau songo nilele dang tarbigi boha di bagasang nguluton adong dope namian ibadah main di halongonani diap penon esotung dua teh mangulu ibadah salilengod di halongonan di kepakuman sampai marsongon nau 400 tahun dakka bigia barita nauli di bangso Israeli songoni nguluni sasahala ni maing di partikianon adong donoaing masai dangalana sodong barita nauli ala ibadah sendiri dua teh nasoro madapoton barita nauli. Elo dong ngulu ni jol mano yang songon apeni ate songon lili ni manang songon pohon terang nang dipasangi muncul holat tiki apen manang di Natal manang songon kapal selam Kristen kapal selam ninna satau manipat dang terida ale dung ape baru pe muncul manang
Sa tahu manipak dakya nang kepala romar parsauran, dakya majah bibel, dakya dong ro tu bagas soroi. Muncul manuaing songo kapal selam ya teh. Manang songo pohon terang. Kalau saya natali toribukus musai torgabe di batu gudang. Suatu songo ni dohai Kristen otta. Mana songo bangsa Israel na sampai 400 tahun dak kabige barita nauli. Alani si Yohanes maswarahuni di halongonan Judea. Manang ditopu ni batang air Jordan. Gaya marongo manina saluhuk na jol matus. Di suara si Yohanes do di barita nauli. Ima songon tema ni ojahan ni parminggota manang apen. Hamubaon ni roha. Hamubaon ni roha. Mulai hamubaon ni roha berarti ima songon naginoaran metanoia ninna di bahasa Yunani ate. Manang sub molo di bahasa Heber. Mulai metanoia berarti adong hamubaon ni rohai berpaling kembali kepada Tuhan, datang kembali kepada Tuhan. Ida mulai dokon hamubaon ni rohate. Artinya arah hidupi, kemudian ya arah pikiran ini ikon mengarah tu dia bata. Unang do mu hamubaon ni rohate nina muba mau nina hola janji, muba berarti hola menyesal. Alai dang adong ro tu Tuhan ni. Si Judas Iskariot teh ido ibana menyesal do ibana alai dang ro tu Tuhan ni. Dang tu Tuhan ibana ro, dang nasi songon yang gometano ia manang sup. Alai ko berbalik do muse ro madapot to debata. Asa dapotak kanguluan. Si Yohanes idop menyesal alai dang ro tu Tuhan ni, dang ro tu debata. Ujungna tu panik kotor dua teh. Hamubaon ni roha ido barita apen. Di patu bege hotu hita di bagasan tikyon. Dia do hamubaon ni rohai. Naiko si papatarot tayak kadamang doho denang. Boy do hamubaon ni rohai. Ima adong tapapatar ay hamubaon ni roha berarti kun adong perbuwe yate. Ido do si Yohanes maperbuwe hon natama. Dia do ya kadamang doho denang. Ikot takas olo manadikon aka pangalaho na sotikosi pangalaho na nihagigihon ni debata jala papataron nama ima parbuwe manang pangalaho na nihalomohon ni debata aka kesombongan odo kabutul-butul ya teh gijang ni roha mulo panako yan baunang be manako teh odo roha ya teh molo saya holan nanaing ya margabus ya bau nang be margabus molo seneng mangonggok dongan bau nang be diulahoni molo saya mangulaho kahulumun ditadikom me roma tu hati uron odo hamu bau ne rohayate na saya mangulahon aka hulumuni na saya patupahon aka na soparohon pasu-pasui na soparohon las ni roha manang hanguluan tadi komme molo na seolan neng mabbejuk rohani dongan dohita unang be seulahon yate molo seneng paje polhon dongan di tahir rohata tinggal homai ayak kahagigiat doi di debata alani barita nauli di apen na padua honon takas ikop papatarhon adong komik medihita ikop papatarhon adong hai baruon ai ido parbu ini hamubaon ni roha pola do takasi di surat to di jamitat tahun ai moloro Kristusi pajongjong paruhumaninin na hau na somar parbuei to bangon na do anong nga pola apenin na take tudaling na
Digobar do songon hau na somar parbue. Tabaon nai laos tutungon na. Digobar do nung ngapo laro pamurpur di buah purpuran na. Asa molo hurak kami bana pasidingon na may alay molo eme bana bonon na matusoponin na. Laos papungon na alay ang gohurak kami bolok konon na laos tutungon na tu api naso naramit topin sa liling-liling na. Ondo barita taringo tu hamubaw ni rohay di pangido apen marhite si Johannes. Laos disido hataridan nate. Jadi apen dakolan na naing marningot. Manang dakolan naing para dehod diri lau mames taon hatutubu ni Kristus daong. Alay nga dohot para dehod diri mempersiap pengulu tahun lau majakon haroro ni Kristus na padua lihon. Ero ibana gabe paruhum, gabe hakim, ibana ma natakas laho pajongjong paruhumani. Jadi dang lau menderita be ibana ro. Dang lau tubuh lau menderita be mana makokop jolmai alai neng membuat tupal hanguluan pasahatoni tuaka na porsea. Ima halak naung olo marhama humbau neroha olo roma dapoton ibana laos marparbuehon parbue natama. Alanido takas doi di patorang si Johannes. Si Johannes orang yang sangat sederhana. Di Papua do profil nate tu hita. Nian mulo di bidusa dai di patorang. Takas do tari dai. Di bidusa dai di Johannes. So di Lukas di patorang do iya si Johannes si takas. Ya nakon ni si Zakaria. Alai di jamita tahun songo dia do penampilan na. Ado kebiasaan na. Adong kesederhanaan na luar biasa di papatar. Ai ibulu niunto do ulos ni si Johannes si. Hulik kuling do hohosna. Akasi hapor do si tuat niluba do si panganun. Adong kesederhanaan. Jala parnguluon nai papatarhon songon na pinatupan ni si Elia. Asa pitor dapot do turohani bangso Israeli. Si Johannes sahalak nabi. Itu pikir ya teh. Ala kebiasaan do tampilan ni si Elia jupang di bereng. Di penampilan ni si Johannes. Di si panganonna, di pahean. Anggon waing dang adong masa songonia teh. Mula dong penuaing ibulun yunta dipake jas ibulun yunta nina manang hulik kuling ni hulik kuling do ohos na nina kanarga namanya teh. Ulos ni Johannes si bulun yunta berarti dang nabi noto be. Mula dong mamakai nuai nga teh. Narga namai ngamantap di modi pia teh, ngamantap di olahi. Dak songo pengolahan tiki si Johannes. Ililito songo ni manang dipakehon di padang guru ni aso nang galian. Aso nak konaudan ate. Anggon waing penampilan bersiadu. Songo dia argana dohok merekna. Ngadohok tongaka pangulara berpenampilan na songoni. Manang mangalului na songoni.
Alay nang pesongoni si Johannes. Taida ma. Tung suadong do di ibana, gabi mangatur-atur ipola ni jamitana, di bahasana, songoni doho di isi ni jamitai. Airope akkalak parise doho saduse. Tung so mabiar do ibana menegori. Johannes. Di bagasa kabarani do ibana tong menegor. Halak parise doho halak saduse. Aka ahli kitapi dohot aka ahli agame, orang-orang yang saleh menurut mereka. Nah sangat menokohkan diri ya teh. Di goar hibana do nasida anak niuluk. Dan adong biar songos si Elia nama suarahun barita nauli. Songoni do si Johannes dan adong biar di mana mas suarahun barita nauli. Nah paingoton si Herodes, paingoton halak saduse, dohot halak parise ibana. Alani boy do penueng masa songoni di bagasa tikyon manang nunga holan lao patabu-tabu pinggol benuang jamitatta manang aka singok-singok ta ay gari paingoton dana noy ngate ngame biar na toras molo pitor songon na patulupu sotung hona sorot ha aja siate ado ngaka undang-undang soal komunikasi do bicara ala yang gosi Johannes udah nakit tu si Herodes pe ibana di hatahoni mana do hasit tongan ni barita nauli tu halak sadusi dohot halak parise di do guar ni uluk artinya halak na mangonggop halak na go gabus halak na munafik songon uluk ate olo gatti sisik ale ola sisik na do nagatti asa pertobatan dang boy hola luar ate dang boy hola kata alay do pabahenan ay do parbue ni pertobatan ni kotarida siap parbue na do ate ido dipangido unang adong marroha ulo benwaing ate saya holan neng mangitip saya holan mangonggop mabetar songgot talak topu mamaragut siya na supanagama nate balik sa mulo di padan narubi takas mabuat jolma mangela jolma madabu tu dosa laho mangalo hatani debata songon natu si Hawaii dang pinopar ni ulok anggo hita teh dang pangalahon songon pangalahon ni ulok kita di apenon teh dang hamubaon songon hamubaon ni ulok parnguluot teh alay takasma nama parbuehon parbue natama hamubaon ni roha do pabahena do nanaing si papatarota molo halak parise do al saduki madok merasa alani si Abraham na sida keturunan ni si Abraham naing paingoton na au do hotamu na kita saluna pabuah haluau ni parngoluo tai akadamang do bukan faktor silsila bukan dasar riwayat keluarga bukan alai pajak konomu hamu bau ni roham pribadi majalo Kristusi ido bana sape baga masai wulido asa unang gamang unang gabe samar di hita taringok tu Kristus si jalo otai panguhum na naing roy pesta natal na naing tarayahoni akadamang doho denang ikut takas do tadota didok si Johannes songo dia mahagogoon na adul gumogo sian hagogoon ni si Johannes gumogo do naro siap puliku angwa ay do di dio Tuhan wala yang gue bana todi dohot api ido di dihonon nanin mabuan si patunay pedang talupaw nino akadamang doho denang ini luar biasa ini parrohaon ni si Johannes so lau pati bulhon
doho lau papal takon pataridahon, asa Kristus naik panggung, asa Kristus dijulu, asa Yesus na naik sipai mautai, na naik tarayahoni, Yesus na naik si pesta honotai, di hari hatu tubunai, songoni doho naik si jala otai, di harona pa dua halihoni, akadamang doho dena, naik takas panadayota, di mana? Nang gumabuan si patunay pedang talupaw nina. Gumugo do iba na siya na. Si Johannes nang gudang masana, barani mangarahom masane asa Jesus pusat. Asa Tuhani harajaw ni debata na neng songgo di bagasan Kristusi. Ay do harajaw ni debata ate. Di patorang si Johannes di jamitan. Kristus Jesusi. Ibadah do paruhum na neng ro, daw gumugo iba na siyan si Johannes, asa unang salam mamilit kita, unang salam mangihutok kita. Parrohaw ni si Johannes si, buhay masa do penuay, ngi dapot tita, kadamang do na, unang do marjamita, hape gabi, parjamita neneng belga. Unang do dileon na sesuatu, pangajarion, pangaruh, mana si leon, hape gabi, paburnang diri iba. Anggo si Johannes, dang songoni di parrohaw na. Mabuas si patunay pedang talupaw nina. Gumugo do iba na, angwaw ay do di diyo Tuhan mo nina. Alayang go iba na, toddi porbadi, toddi do, dohot api nina. Si Johannes, nang petargo war iba na molo di Lukas ate. Keluarga, termasuk adong do pe hubungan keluarga, sepupu ni si Maria do, si Elizabeth di dokon ate. Jala, si Johannes na tumuay, ayaw 6 bulan nate, di dokon, suruh-suruhan ni, naung gabi-gabi si Elizabeth, berarti 6 bulan ni bana, tumuwa siyan, Jesus. Alay dang idipake ibana, halubyan ni ibanay, baik sa pertutura, baik sa perjulo na tubuh, dang idipake ibana. Dang yasakon ibanay, alay Jesus do tetap, na dipabalgay ibana, ikosong nido. Mari, ngubah hita teh. Papatar hamubon ni rohay, unang seolah paburnang diri hita. Pertubatan si songoni pe perlu do nuay ngonate. Hamubon ni rohasian akas songoni pe perlu nai, ay seolah nang mengai tu diri do hita. Sering pabalga diri do hita. Gabe hita do naing tampil hape Kristus ido anggo sa sitong na songon nabi ni si Johannes yate. Juppa do pe dia nuay ngi siya naw siya kamu kadamang dohot day nang. Siya ni rikot mubaro hatta. Asa takas apen berarti manomu-nomu. Haror ni Kristus marningo di hatu tubunai, tapes taho ni, laos marningo tita, naro iba na padua haliho ni, jalay na yung song-songot ta. Buharo hita di si, mari papatar pertobatan, hamubau ni roha. Aido di igil, debata. Unang say naing pagidjang diri, unang naing paburnang diri, alay pataridahon mapahorno masaluhu nai, Roma hotu Kristus. Paluas ma Kristus marhuraja, aido harajaw ni debata. Ido haraja benua gijangi ima Kristus namang gonggomi na mengendalihon namian di bagasan nguluta. Amin.